Çevremizde birçok kişinin alışkanlıkları olduğu gibi bilim insanlarının da tuhaf alışkanlıkları vardır. Bilim insanları zekanın genetikle ilgisinin sandığımızdan daha az olduğunu düşünüyor. Ve verilere bakıldığında zeki insanları ayıran özelliklerin %40'ının çevre kaynaklı olduğu görülüyor. Yani günlük alışkanlıklarımız beynimiz üzerinde büyük etkide bulunuyor. Düşünme biçimimizi değiştiriyor. Tarihteki zeki insanlar içinde deha ile ilginç alışkanlıkların ilginç bileşimine en iyi örneklerden biri Albert Einstein olabilir. Atomdan enerji çıkarmanın sırlarını bulan Alman fizikçinin uyku, beslenme ve hatta giyim alışkanlıklarına gelin birlikte bakalım. Videomuzun asıl kısmına geçmeden önce kanalımıza abone olup zil butonuna basarak atacağım diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Birçok kişinin merak ettiği sorulardan birisi de zeki insanların ne yediğidir. Ne yazık ki Einstein'ın olağanüstü zekasını neyin beslediğini bilmiyoruz. Ama spagetti yediğine dair söylentiler var. İnsan beyni vücut ağırlığının sadece %2'sini oluşturmakla beraber enerjinin %20'sini tüketir. Ortalama beyin ağırlığı 1400 gram civarındadır. Ama Einstein'ın beyni 1230 gramdı. Vücudun diğer kısımları gibi beyin de gün içinde ara ara glikoz gibi basit şekerleri tüketmeyi tercih eder. Bunlar ise karbonhidratlardan elde edilir. Fakat beynin enerji depolaması mümkün değildir. Bu nedenle kanda glikoz seviyesi düştüğünde enerji sorunu başlar. Vücut kortizol gibi stres hormonları salgılar. Bu ise yemek yemediğimizde ortaya çıkan kafa karışıklığı türünden sorunlar ortaya çıkarır. Karbonhidrat oranı düşük diyetlerde de daha yavaş tepki verme ve hafızada zayıflama gibi kısa dönemli yan etkiler görülür. Fakat beyin birkaç hafta içinde protein gibi başka enerji kaynaklarına dayanmayı öğrenir. Şeker beyne önemli bir canlılık katar. Ama bu sürekli makarna yemek anlamına gelmemelidir. Uzmanlar 25 gram karbonhidratın yararlı olduğunu, bu miktar 2 katına çıktığında düşünme becerisini olumsuz etkilediğini söylüyor. Sigara içmenin zararları bugün tümüyle biliniyor. Bu nedenle bu alışkanlığın edinilmesini kimse tavsiye etmiyor. Fakat Einstein sıkı bir pipo tiryakisiydi. Piponun sakinleşmeye ve objektif düşünmeye yaradığına inanıyordu. Tabi o zamanlar sigaranın akciğer kanseriyle bağlantısı bilinmiyordu. Einstein'ın ölümünden 7 yıl sonra ilk kez 1962'de bu ve diğer hastalıklarla bağlantısı kurulmuştu. Sigara içmek beyin hücrelerinin yenilenmesini engeller. Üst kısmında kıvrımları oluşturan ve bilinçle ilgili olan serebral korteksin incelmesine ve beynin oksijensiz kalmasına neden olur. Einstein'ın zekası pipo alışkanlığı sayesinde değil, içmesine rağmen beyninin bu kadar çalışmasına hayret etmemek elde değil. Fakat bu alanda cevaplanması gereken bir soru daha var. Amerika Birleşik Devletleri'nde ergenlik çağındaki 20.000 genci 15 yıl boyunca izleyen bir araştırmada yaş ve eğitimden bağımsız olarak daha zeki çocukların daha fazla sigara içtiği görüldü. Bilim insanları bunun nedenini bilmiyor. Ayrıca bu sonuçlar her yerde aynı olmayabiliyor. Örneğin İngiltere'de sigara içenlerin IQ seviyesinin daha düşük olduğu belirtiliyor. Einstein'ın ilginç alışkanlıkları arasında çorap giymemesini saymadan geçmek olmaz. Kuzeni ve eşi Elsa'ya yazdığı mektupta şöyle diyordu. Çocukken ayak baş parmağımın çoraplarımı deldiğini fark etmiş, bu yüzden çorap giymekten vazgeçmiştim. Yetişkinliğinde ise Einstein'ın kendi sandaletlerini bulamadığında eşinin arkası açık ayakkabılarını ayağına taktığı söylenir. Giyim tarzının çorapsız gezmenin Einstein üzerine nasıl bir etkisi olduğunu bilmiyoruz. Ancak resmi denebilecek tarzda giyinmek yerine rahat giysilerle sınava girenlerin soyut düşünme alanındaki testlerde daha az başarılı olduğunu gösteren araştırmalar var. Einstein'ı soracak olursanız hayatta önemli şeyler var. 1955'te Life dergisine verdiği röportajda şöyle diyor. Önemli olan sorgulamaktan vazgeçmemektir. Merak, var olmanın birinci şartıdır. Uykunun beyin için ne kadar yararlı olduğunu biliyoruz. Einstein bunu çok ciddiye alıyordu. Günde 10 saat uyuduğu biliniyor. Bu bir Amerikalının günümüzde ortalama uyuduğu 6.8 saatin 1,5 katıdır. BBC Türkçe'nin haberine göre ünlü Amerikalı yazar John Steinbeck şöyle diyordu. Gece zor gelen bir sorunun uyku komitesinin girişimiyle sabah çözüldüğü çok görülmüştür. İnsanlık tarihinin en önemli teorileri arasında yer alan periyodik cetvel, DNA'nın yapısı ve Einstein'ın izafiyet teorisinin uyku sırasında ortaya çıktığı düşünülüyor. Uyuduğumuzda beynimiz her 90 ila 120 dakikada bir hafif uyku ile rüya gördüğümüz derin uyku arasında gidip gelir. Hızlı göz hareketleri olarak da bilinen derin uyku safhasının öğrenme ve hafıza bakımından daha çok önem taşıdığına inanılıyordu. Ottawa Üniversitesi'nden nörolog Stuart Fogel hafif uyku gizemini koruyor ama uykunun %60'ı bir uykudan oluşur.
ve ne kadar çok uyursanız bu aktivite o kadar çok tekrarlanır şeklinde söylentilerde bulunmuştur. Uyku her biri birkaç saniye süren hızlı bir aktivitesi ile karakterize olur. Beyinde ani elektrik enerjisi üretilmesini içeren bu aktivitenin fazla sayıda olması, kişinin akışkan zeka adı verilen ve yeni sorunları çözme, yeni durumlarda mantığı kullanma ve bağlantıları görme becerisine daha fazla sahip olmasını sağlar. Bu, olguları ve rakamları hatırlama becerisiyle ilgili, zekadan farklı mantık becerisiyle ilgilidir. Einstein'ın okulu sevmemesi ve bakıp bulabileceğiniz hiçbir şeyi ezberlemeyin tavsiyesinde bulunmasının nedeni buna bağlanabilir. Ne kadar çok uyursanız o kadar çok sayıda elektrik enerjisi patlaması gerçekleşse de bu fazla uykunun yararlı olduğu anlamına gelmez. Fakat son dönemlerde yapılan bir araştırma, kadınlarda gece uykusunun, erkeklerde ise gündüz kısa süreli kestirmenin mantık kullanma ve problem çözme becerisini geliştirdiğini gösterdi. Fogel bu enerjiyi üreten orta beyindeki talamus bölgesinin ve beynin yüzeyini oluşturan korteksin bu becerilerle ilgili olduğunu söylüyor. Einstein'ın gün içinde düzenli kısa uykularla yattığı biliniyor. Hatta fazla uyumasın diye koltuğunda elinde bir kaşık ve altında bir tepsiyle uyuduğu, uykuya dalıp da kaşığı düşürdüğü anda uyandığı söylenir. Einstein her gün yürüyüş yapardı. New Jersey'de Princeton Üniversitesi'nde çalışırken işe yürüyerek gidip geldiği, böylece günde yaklaşık 5 kilometre yürüdüğü biliniyor. Aynı şey Darwin için de geçerliydi. O da her gün 45 dakika yürürdü. Yürüyüş sadece vücut sağlığı açısından yararlı değil. Aynı zamanda hafızayı ve problem çözme yeteneğini de geliştiriyor. Ayrıca dışarıda yürümenin yaratıcılığı da geliştirdiği biliniyor. Videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.